destacar un viejo mito para que no batallen cuando vayan a hacer una fogata por ahí en una sierra, en el cerro o en la casa, cuando vayan a disfrutar una carne asada con la familia. Los chetos son mejor que el alcohol industrial y que el ocote. Ahorita lo vamos a comprobar. Ya acomodamos el carbón ahí de una manera que pues a la hora que esta cosa empiece a arder, miren, vamos a prender primero un cheto. Donde agarre un cheto, ya agarro todo lo demás. Como pueden observar, el cheto ya está empezando a arder. Ya se empieza a ver que ya está agarrando. Ahí podemos ver la flama. Yo al inicio pensé que era un mito esto, pero la verdad no. Es la puritita verdad. Con un cheto que arda, con eso tienes. Miren, como pueden observar, ya ardió ese cheto. Ya está agarrando ese cheto, ya está agarrando. Una vez que agarra, no se apaga por nada del mundo. Como podemos observar, ya agarraron más calor los chetitos. Ahí van agarrando calor, ahí van agarrando más. Y se fijan, no se han apagado. Cuando prenden todos juntos, no sé por qué, pero no se apaga la lumbre. Pues ya lo saben, amigos. Ahí están los chetos, miren. Ahí están, son los chetos. Ya vamos a empezar a hacer casita para prenderla. Entonces ya saben, cuando vayan de campo, solo llévense una bolsa de chetos y con esa tienen para hacer su fogata. Gracias, espero el experimento que ya lo había realizado antes a alguien les sirva.